Республикӑра пурӑнакансен 14% ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнать. Владимир Путин 2024 ҫулччен кун пек хастар ҫынсен йышне 20% ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫе йӗркелесе пыма Чӑваш Республикинче ятарлӑ канаш йӗркеленӗ. Паянхи кӑтартусемпе ҫитменлӗхсене ун черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑра 50 000 ытла ҫын ыркӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗсен ӗҫне хутшӑнать. Ытларах студентсемпе шкул ачисем хастар ку енӗпе. Экологи ыйтӑвӗсене тимлекенсем тата социаллӑ енӗпе пулӑшу кӳрекенсем уйрӑмах йышлӑ. Ҫухалнӑ ҫынсене шырама хастарсенчен 4% хутшӑнать. Культура, сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас, хулари тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе ӗҫлекенсем те сахал мар. Волонтерсен юхӑмне аталантарас енӗпе Раҫҫейри регионсен йышӗнче Чӑваш Республики 11-мӗш вырӑнта. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин 2024 ҫул тӗлне ыркӑмӑллӑх юхӑмне халӑхӑн 20%-не явӑҫтарма тӗллев лартнӑ. Республикӑра вӑл паян 14%-па танлашать. Ӗҫе тӗрӗс йӗркелесе пырсан ҫак кӑтартӑва пурнӑҫа кӗртӗпӗр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ку енӗпе вара кӑҫал хута кайнӑ волонтерсен ресурс центрӗ тӑрӑшать. Кунта ырӑ ӗҫ тӑвакансене тӗрлӗ хыпарпа тивӗҫтереҫҫӗ, сӗнӳсемпе, методика енӗпе пулӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн ветеранӗсене пулӑшас, палӑксене тирпейлес, астӑвӑма упраса хӑварас енӗпе ӗҫлекенсем паян та сахал мар. Ку енӗпе пуҫарнӑ проектсенчен пӗри «Чӑваш Ен салтакӗсем» ятлӑ. Унта кашни салтак шӑпине уҫӑмлатма палӑртнӑ. Виртуаллӑ маршрутпа вӑл ҫапӑҫнӑ вырӑнсене ҫитсе курма пулать. Ҫитес ҫул Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ май кун пек проектсем тата та ытларах пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев.